Kuthiwa abalandeli bakhuzana banake isigege noma-ke beyokhuluma nabanye abashaya igege njengabo. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje ubingelela yini mathinta acebisa into mzimqoma namehla kabanye baqima imali boss. Kana wethu ngabe usuku lakho lokuqala lancetha enze kulungela upress subscribe button share pen comment kunaka wonke uma subscribe ayikho khamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufakela video phambili. Ngenza wethu umlandeli wegcokama owaziwa ngomdula phana ku TikTok ukhulume indaba yokuthi njengoba igcokama like lathi uGantsheni uqashwe ngo-15,000 uGantsheni wakuveza ukuthi yena ngo-15,000 uqashwe ngo-40,000 wasethi uyaqonda kodwa ukuthi igcokama belidlala into edala ukuthi azaphendula afake nobufakazi ngaphezulu ingoba igama lesikole lingase licekeleke phansi umuntu kanti uPhawule wathi phela mina bengithi vele inkinga ngiboni umnikazi weParis mayancweka nomnikazi we-hit after hit angithi izona ingoma ezizaziyo leze South Africa njengamanje laba abanye ba right bacula igeke bekangeneleli njena kancane la manizazi ukuthi ninengoma ebandayo njengekhala lenja enopete gede la anithinteki nakancane neke ukuphawula indaba ezoshidi la indaba kaShidi la ayifuneki umuntu akancweke nemsangano le ecula isigeke njengaye niphume la kusaxoxwa ngengoma enkulu la saxoxwa ngengoma enkulu la